Sia tu, Android. Urang kecil batampek. Lapan yo, lapan. Urang lapan duo labiah. Yo, yo. Durian jatuah tu, Bang. Iyo. Wah. Wah, apo? Dah, yo lah, lah pulo. Duduak lah motak, lah, lo tu lah sopan namo tu, doh. Indak, maksud den durian tu sia malai? Kopi. Ah, kopi. Bae, yo, lepak. Lepak, yo. Mama, betul ya. Kopi ya. Kopi, yo, lepak. Yo, yo lah, yo lah. Yo lah, yo lah. Ah, yo lah, panjang. Oh, niang, niang. Wah, lok lah, lok lah. Yo. Lalu, angka. Yo, betul. Kecil. Siko, siko lah. Durian sakaruang tu limo bilang tu. Limo labiah. Limo labiah. Ah, limo sakaruang lah. Limo labiah. Mambao durian sakaruang, sakaruang. Enak ibo. Yo, kan sakaruang kau kan? Nyawa tapi limo sakaruang. Limo labiah, labiah. Cubo. Ulang lah, yo. Hah? Ulang lah, limo lah. Ah. Cubo limo lah. Sakaruang kan? Limo lah. Sakaruang kan? Bawa ajo aja. Ulang, ulang lah. Ah. Tapi enam, Bik. Bismillah, Bang. Bismillah lah. Apo tu, Bang? Bismillah lah. Iyo, Jo, bismillah. Aduh. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Hai. Kalau bukan tu inyo je, ni buka duit luar tangan dulu tibo. Alah, alah. Ayo, nak. Ber, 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 Tangan dia. Alah, bunda. Tangan corona. Alah, bunda, alah, bunda. Alah, bunda, alah, bunda. Tangan corona, banyak lo kan. Baik, baik, alah. Oh. Baru. Ah. Ah, lu yang nak tahu, ya. Alah, bunda, ya, petak, ya. Mana durian aja? Cik capek tau. Aceh tau. Lah, duo tu, pet tu, tau. Pet, oi. Oh, nak mau kurang. Bilo lah, ya? Oh, ingat lah, ya? Ingat lah, ya? Durian lah. Hah? Berapa? Pet, pet. Lu mati lah, mati, mati lah. Parah tibo durian dah jual je tu. Ah, lu lah. Durian sakaruang dah diketek banyak lah, ya? Eh, banyak. Eh, banyak. Eh, anam. Ya. Anam lapan dah. Jadi, bara bagi dia? Betul. Betul, ya. Ya. Ah. Kenapa aku durian tu dah? Urang mambaok durian. Oh, apa dia? Duo ciek je sakaruang pun durian urang. Jadi, bulu bana ni urang. Limo labiah. Iya, durian limo ya. Sakaruang pun durian pulang. Oh. Ah, awak saya dah sakaruang. Ini, ini, oh. Ah. Ada apa? Ya, ya. Mambaok jo, ah. Ya, urang lah. Ijo karuang mambaok. Tu namo Mana mau limo lah. Mambaok jo, ah. Urang lah. Ah, itu, tu namo sakaruang tu. Iyo, Mak. Ayo. Ayo, guys, halo. Dapat, dapat, dapat. Tahu, tahu, ya, Pak. Ini, Mak. Ini, Mak, aku, ya. Tahu, ya, Pak. Ambil aku, Pan. Oh. Ambil aku, Pan. Ayo, dah siapa, lo? Bang, tanya obat dia lah, op je. Ini dalam doso. Dek ulah saya baduto. Kini tanah baduto. Kini buang doso. Lebat. Dek, apa yang kita baduto? Joget lah, Ustaz. Oh. Anak daro tigo yo mama, marah pulai banyak. Marah pulai, weh, weh. Ya. Balik, balik. Iyo, kanyang makan durian dah lalok lai. Jadi guru. Urang mambuek durian panek, pocong mambuek durian duo, eh, mambuek durian dah karuang. Entah, entah, entah. Entah, entah. Hah? Entah, ya. Durian tu kanyang tu entah, eh. Aku makan, Pak. Makan lebih, lebih aku. Habis biru tu. Lebih, lebih, lebih. Iya. Tambah ya. Iya, iya. Tahu orang gila lah. Ah. Gila apa kaya? Kaya. Iya, dari kampuang, wah, naik oto lah, kalau bisa pintu buka, pintu buka, wah. Tahu, tahu. Hah? Elok, inginnya, elok. Ah, sampai buek. Kariang, lauk kariang. Lele, wah. Lele kariang, wah. Lipek, lipek. Lipek, wah, kariang. Asam. Mantap, ah. Kariang. Hari tadi, ya, hari tapi dia tidak lah. Tidak. Tidak kena, ya? Hah? Kena. Apa? Kena, ya? Iya. Kena lipek lah. Hah? Tapi. Sapu sajo urang tahu tu, ya. Iya. Di sinan durian limo yo bae tu urang. Limo bae. Ayo, ka depan bae. Awak moto. Buka, ya. Ya, duduak lakang, ya, sakaruang lah durian pulang. Limo labiah. Urang bawa jo, ah. Eh, bawa. Oh. Nah, nah. Bola, bola. Siapa moto bilang? Wah. Ini yang buat apa? Udah, udah. Udah. Ayo, pegang lepas, wah. Salah. Eh, kak, alai. Tahu yang buat, makan balik, ya. Suara dia datang tu. Ya, balik. Belum tu lah, ni. Ya. Iya, dia contoh karajo kantui je, Bang. Kantui tu durian barang-barang jo ni duo. Yo. Kantui aja. Nah. Kenal kau, eh? Ai, ai. Ya, ya, kenal dah. Nampak lah. Dia kata, saya betul, bro. Dia mainnya betul. Wah, amat tu. Boleh sampai. Ai, jangan. Lima ayam tak patut ya. Lah. Aduh, limo dia. Iyo. Lapan bae, Bang. Lapan kan dalam dunia tu ciek biji. Entah lah. Ini lapan dia. Ayo, ayo, ya. Ya, lebih bukan ya. Lebih seorang. Ya, lebih orang ya. Eh, lemah, lemah, penuh, lemah. Nasi lah berang ah, Dewi. Dia tamu tu lah. Alah, ya. Alah, ya. Dia tamu lah. Lah, eh, boleh, ya. Itu orang-orang kaya guru. Onde. Kata Dewi kan, Bang. Bang, besok kalau pai bawa. Kata Dewi, ya. Bang, dia bawa surat aku tu. Kamu ya, bawa. Kata tu kan jangan suara. Siap, bukan tu, Bang, bukan. Mana kan, Bang? Tapi tak minum teh talua dulu tu, Bang. Ada teh talua, ada teh talua dulu, Bang. Wah, teh talua. Teh talua. Ah. Apa tu? Tak. Nah, ini dia, oh, ya, ini dia. Tak lah. Duit, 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 ya, tak lah. Ya, ya, lah. Teh talua lu entak. Ya. Aku ada pandang sekolah ada je. Nampak di Pariaman, sampai minum. Ah. Kalau ada sekolah, teh talua urang pai je. Ande. Sampai salero uruk mana. Masuk ini, ya? Masuk, nah, memang masuk. Iya, iya. Bila bayi tu. Udah. Ah. Udah, aman. Iyalah, iyalah, nyak, jangan. Udah lebih. Tu. Udah, udah, udah. Baik, Pak. Baik, Pak. Kita rasa, Bang. Iya. Jadi, Honda 2018 datang tu, bara tahun mati bajalan. Ha? Honda 2018. Ah, pajak mati 5 tahun. Duduak, ya. Duduak. Bah, tu ndak sopan namo tu dah, awak. Syuting, ah. Ha. Halo, dah. Honda 2018. Ah. Pajak bara tahun mati? Ha? 5 tahun. Ayo, di mana jua? Panangah. Panangah. Ha, wak kiro tu ni cocok tu. Honda. Honda 2018. Pajak mati 5 tahun, lapan satangah. Kalau ado nan ka mambali, tamui Iyal. Ha. Honda tahun bara? 2018. Pajak mati bara tahun? Empat. Eh, cair dia. Bara jua? Ha? Bara jua? Panangah. Eh, murah Honda, eh. Pakai kalau tu, oi. Astagfirullah. Alah, cair dia.